Iwe sipwe kuna Chuuk Lagoon YCP, tonong won ei pwe sipwe close out ceremony, pwan sousafei, pwan tonong, sipwe present-ini nouch kewe trophy ngeni ekkei top teams, first, second, third place. Tonong Chuuk Lagoon, Chuuk Lagoon. Fokkun kinisou chapur ngenikemi, pwan ngeni ekkewe teams meinisin ra kom tou ika asosono. Fokkun kinisou ren fisiechiw, pwan wesiechiw ach kewe tournaments a wesino. Mei och sia pwan pwisin kuna ukukun met sipwe pwan kaeo seni as players, as coaches, pwan as referees. A wor met sipwe pwan kaeo seni next time sipwe pwan kon noni pwan ew ach tournament. Iwe nenneno mwo ngeni an ewe January 4, a pwan poputa ewe mic ngeni samach we at large councilman non Sangkumi ren an repwe purai, epwe pwan wau poraus me mwen sipwe present-ini ekkewe trophy. Iwe, ren ni ika Merry Christmas, ami meinisin. Ouse mochen sipwe efisi ekkewe team meinisin rese fiti playoff. Ouse pwan efisi ekkewe team ir mi fiti playoff. Sipwe pwan efisi ekkewe ruanu unusen team ra kutta fengen ikenai. Congratulations ngenikemi. Congratulations ngeni ekkewe Final Four. Tori ekkewe ra kutta nampa 3 me kutta nampa 2 me nampa 1. Ina pwan congratulations ngeni Chuuk Lagoon FC. Yeah, esap pwan met upwe apasa. Upwe safei ngenikemi ekkewe fans, ika ami kewe chon pwapwa ne katon me episipis nechenech team, ika nechenech rice cooker, ika met acheni. Ika esap pwan efisi nouch kewe fans. Iwe kinisou ngeni ach ei chepen, ekkewe officials ren chairman Fiti Riwe, sports coordinator ren Neif, Omar, Kimarin, ekkewe chiechier won ei chepen, Chetni, kinisou pwe ika ouse tiniken ne angang ach ei urumot, iwe esap pwan tongeni fisioch epwe pwonueta. Nepwin use chiwen mour pwe ua chok ekieki ami ewe urumot January 4. Ekkoch me neimi oupwe chok chiwen mwareiti ier ren ami New Year won an, nge oupwe poputa fani me basket. Ai mochen sipwe urumot January 4. Ewer, ina wewen kamochunuk ami kana team, tungunu kemi, pun esap pwan sena ami apwapwa non ei kasoponon ier ika minafon ier, nge mi auchea met ekkewe fiti re wau. Oupwe amot ami kana tufich me ren ach Samon. Pun ika esor ami tufich esap pwan pwapwa fonuach, esap saram fonuach, esap kinamwe fonuach. Kinisou chapur. Team captain ika coach, tongei ne trophy. Second place, a pwan no ngeni ach ewe team purple, YCP. Ita ngeni ewe trophy. A men auchea ekkana trophies me ekkei medals pun epwe nonnom, oupwe nennengeni nge epwe achema ei fansoun ami mi achocho tures ika oua kan famini nesor me pwan nom ngeni noumi kana ra mwapapa veteran ka inan winnei non ai we achocho, ngang mi pwan nampa 3, ngang mi nampa 2 ika ngang mi nampa 1. Ina pwata a men auchea. Iwe, sipwe efisi sefani sousafei me YCP. Sipwe tingor ngeni ewe team green ika Chuuk Lagoon repwe tenito ika pun repwe mwaramwar mwarir kan championship medals, pwan ngeni championship trophies. Iwe, usun met kich mi apasa pun noumi we ewe moni e register a ukukun 100, 100 chana. Iwe ipuku sa anisi ngeni nouch kewe ref, 300 chana, iei epwe no ngeni ewe champion team. efoch trophy me 15 pieces medals. Iwe, nouch we MVP, a winini ei atakkan ikenai. Ren nampa 1, Tompe, 14 points. Iwe, fichi sasingin fan imwen na MVP atakkan. Mei naf womi pwe 15 pieces. Ina, ika mei wor somonon ua ngeni io na epwe nom kumi, kacho, ami ati. Ach kewe ochis, ochis, nenneno pwe sipwe, ekita, sipwe angei seni Chuuk Lagoon next year, ita sipwe pwan efisi. Ochis, sipwe angei champion next year. Mwareiti kena medals, mei me watte pun rue chana efou. Iwe, ei tiwan mwareiti kena, pwe epwe kan wor met oupwe nengeni nesor me fengen, epwe pwan wor met ami oupwe poraus ngeni chon non iwe, nupwen repwe eis ika minen met ena medal. Referees meinisin, Jeremy, Leif, JM, Omar, pwan tori chon ach chepen chon anisikich meinisin. Fokkun kinisou chapur ngenikemi ren fisiochun ach kei games ren ami angangoch. Iwe, ewe 300 cash, iwe a ngeni Chuuk Lagoon ewe registration fee. Congratulations sefan Chuuk Lagoon, oua tongeni kichasi. Kinisou, a wes ach game ikenai, a pwan close out. Sia tongeni no non pwapwa, non kinamwe, sia pwan chufengen next year. Oua tongeni celebrate non tumunuoch, non pwapwa, non kinamwe. Kinisou.